Nangmah en khai a, na bak lo. A dang lo. Okay, kan man le ka man. Oh, kan man, kan man. Rak live. Kan live thok ding ah. Ole, ole. Rak si se dang tu. Sa ka suka ba. Remo na thu kan. Set pathum. Ready si zo maw, ma zawn? Ready. Ma zawn na lang lo. Yang ti si. Phit lawk ben. Okay, okay. Live si zo. Okay. Si duhdawtmi u le nau, rualpi pawl, dam le lungawi in nan um ding ti zumnak thawn nan kutnem kan lo kai. Falam Media Network ihsin lungawi sopar ten kan lo hmuak. Falam Media Network timi cu Falam ṭong asilole Laizo ṭong i Laizo ṭong hmangmi media pawl, pawlkom aw mi media tonkhawmnak kan si. Media 10 leng lai komkhawm aw mi media network kan si. I tuṭum i kan kom dingmi i kan ruahtlangmi cu kan zate kan theih ciami Pu No Than Kap a si. I Pu Than na dam tio? Aw, ka dam e, ka dam, ka dam. Si, lungawi. Kan lo hmuh lonak tla hi tawkfang a rei phah thlang i mipi in tla an lo ngai, an lo mang zet ding ti tla kan zum. I himi suhtonnak kan thok hlan deuh te ah, tu hrawng hi kan ram dinhmun, kan a hleicen kan Laitlang dinhmun hrawng malte buaibainak le tu lai hi cakkhai tla kan tong phahphah i khami cakkhai pawl hrangah a hlu khonnak te tla nei sehla tiah kan ti, mah le sian tawk te le mah le rem ti tawk te a hlu khonnak te tla kan rak nei leh ding i khami a hlu khonnak ding pawl kha kan sim than aw leh ding i ti, khami a hlu khonnak te tla kan nei ding timi te tla kha hmaisa bik ah sim than ka duh. I kan suhtonnak in von feh cih sehla tio. I si, i Pu Than kha tu vekin caan in pek theinak parah tam zet lungawinak kan nei timi kha Pu Than hnenah hmaisa bik ah lungawi thu sim ka duh. Cun Pu No Than Kap cu kan zate kan theih cia vekin Chin miphun thawn pehpar awk in hmuhtonnak tam zet neitu pakhat a si. I dothlengnak lam in ti siah, dothlengnak lam CNF hotu caan reipi rak ṭuantu a si. Cun ramkhel lamah political, himi party nainganyi lamah party hotu rak ṭuantu tla a si. Cun Chin Affairs Minister, Sagaing ramṭhen i Chin Affairs Minister Malten, rak ṭuantu. Kan live aw feh lo. Oh. Na mic na mute. A ngah nan tio. Ka vun zoh ta ding aw, Malten. Malten ka vun zoh ta ding. Run ṭong sal ni ke. Oh, hello, hello. Malte, malte. Kei cu ni dang release. Oh. Ṭong sal ta. Oh, hello, hello. Oh, hello, hello. Ka ṭong cu ka thei aw ko, keimah kha. Ṭong sal ni ko. Oh, hello, hello. Test, one, two, three, test. Ke earphone ah cun a feh nan si. Oh, hello, hello. Test, one, two, three, test. Okay, a ngah. A ngah zo. A ngah maw? A ngah zo ti. Si ahcun a thawk in kan thawk sal ding maw, ziangtin so? A thawk in kan thawk sal mai kei cu. Okay, kha si le. Mutu kan audio lam technical malte harsatnak um ruangah malte in rak ngaithiam uhla ti kha mipi lamah malte ngaithiam kan lo dil duh. A remcang lonak pang a um si le comment lamah kha in rak sim than ci uhla tio. Tu kha cu a remcang ṭheh maw, Mazon? Aw, ṭha. Okay, okay. Asile kha, mutu malte cu kan thawk zo nan kan rak thawk sal ding i ti. Hmaisa bik ah tu vekin caan in pektu Pu Than hnenah tamzet lungawinak kan nei timi kha hmaisa bik ah sim kan duh. Kannih hi Falam Media Network timi kan si i, Falam Media Network cu Falam ṭong, Laizo ṭong hmangmi media pawl, media 10 lai komkhawmmi kan si. I kan tumtahmi cu kanmah Falam media pawl pawlkom awk in pakhat le pakhat tla nel aw deuh sehla. Cun a ṭul sammi tete ah tla thu le hla tla hlawm khawm awk phah sehla ti vek in cule hitin kan mi le sa sung i kan u le kan pa le pawl pawlkomnak tete tla nei phah sehla ti hi Falam Media Network i kan tumtahmi a si. Hi tu ṭum i kan pawl dingmi hi zate kan theih cia vekin Pu No Than Kap a si. Pu No Than Kap cu ti vekin Chin miphun thawn pehpar awk in hmuhtonnak nei tam zettu a si. I dothlengnak lamah CNF rak hotu, kum reipi rak hotu a si. Cun ramkhel lamah, ramkhel, political party, party nainganyi ah tla party hotu caan reipi rak ṭuan in le Chin Affairs Minister tiang i rak ṭuantu a si. I, ziang ka ti ding, Chin miphun thawn pehpar awk in a thlum alnak pawl hi kilkip in a teptu pakhat na si in ka ruat. Dothlengnak lam in tla Chin miphun thawn pehpar awk in na tep. Nainganyi lam thawn pehpar awk in tla na tep. Cun CAM na ṭuan i cozah lam kan ti pei maw, cumi in tla na tep. Cun a biaknak lam in siseh, cun a ca lai lam in tla siseh, khatin khi kilkip in teptu pakhat na si in ka ruat i, cumi nangmah i na hmuhtonnak thawn pehpar awk in, Chin miphun thawn pehpar awk in duh kan nunnak, kan ṭhatnak ka ti pei maw? Cumi le kan tlaksamnak ti na ruahmi te a thawknak ah ti in rak hlawm thei pei maw ti hmaisa bik ah si. Lungawi. Aw, in sawm i ka lungawi. Tu vek ton khawm awknak hi hmuhdan cio cio kan sim thei awk tikah kei tla ka lungawi zet. Na thusunmi Laimi kan ti mai ding maw, Chinmi kan ti kal le kanmi hrang cun bang aw ko i kan duh nunnak bik hi kan pupa san ihsin kan rinumnak le mi tlaitluang kan sinak, faithfulness and honesty a si. A pathumnak ah kan duh nunnak tuk cu tuini tiangin siatni ṭhatni ah tlawm ngai zetin kan bawm aw, kan pan aw, himi te hi Laimi si a nomnak le kan duh nunnak si. Caan a rung rei vivo tikah hnam dang thawn kan cawhpawlh awk le kan umtlang a tam tikah ṭhangthar mino san ah hi kan duh nunnak pathum hi a dal vivo pang maw, duhnun lonak zikzik ah cang pang maw timi cu upa tampi kan ruatmi si, keimah lawng si loin. Cutikah kan duhnunnak te kan rinumnak khat le khat parah tlaitluang zet simple te kan sinak le siatni ṭhatni ah tlawmngai thiam zaanghlei cawi in a ṭulmi va bawm, riahsia va hnem, lungawi va lungawipi timi hi ṭhangthar mino khal in kan duhdunnak te hi kengkawh vivo thei sehla ti hi keimah bulpak khal in ka saduhthah zet si. Tamzet lungawi, i thusutnak in kan feh vingvo sehla. I Pu Than hi ramkhel lam le ziang lawng si loin ca ngantu author pakhat tla na si. I na ca nganmi pawl a tam sawn hi, a tam sawn maw kan ti ding? I na ca nganmi le khimi nangmah i na fehpi zetmi thil pakhat hi kan miphun damnak, kan hnam damnak ti hi nasa zet i na aupimi thil pakhat a si in ka ruat. I tufang kan ram hi zate thei vekin kan buai culci dinhmun kan si. I hiti dinhmun ah teh ziangtin miphun damnak, hnam damnak ti hi kan fehpi ding ti na ruah dan le na hmuh dan in hlawm thei pei maw? Miphun damnak timi hi a hmaisa bik ah mipi lawng si lo, a hleice in lu le ban hotu deuh cin cun maw, tlinhnam upa siseh, biaknak lam hotu khal in siseh, ziang hnam dam kan timi hi ti kan thei hmaisa ṭul ding. Tin hnam dam thei ding cun hnam dam lo kan si ti kha thei ṭul i. Cusin hnam damter thei dingah a ṭul bikmi cu leilung tlun miphun tampi kan zoh tikah zo kan si, ziang kan ṭul mamawh bik, kan ṭul sam bik timi ka theih hmaisa a ṭul. Zo kan si ti kan thei lo si le kanmah le kanmah mirang ah maw, hnam dam zo miphun vek i khuaruah a ol te, kekar a ol te. Hnam dam hrih lo kan si ti kan thei awk tikah hnam dang thawi kan danglamnak kan vun kaih fuh a si le kan ṭul sammi kan thei. Cumi kan theihnak khan kekar dan khalah hnam dang i ti dan vek kher si loin danglam deuh in hnaṭuan a ṭulnak zawn te kan thei thei ding i khakha hnam in damtertu si tiin ka ruat. Zo ka si ti thei fiang lem lo. Ziangti vekin thuanthu ah kan rak nung, tui Kawlram i kan um hlanah, Mirang ra thlen hlanah, ziangti vekin miphun hnam kan si ti kan thei lo, pang i kan ngaihsak lo, pang a si le, tu le hmailam hrang i kan kekar dan khalah tampi in hnaihnok thei, in siatsuah thei. Curuangah a bikin kannih hnam danglam, pupa san ah le doral rak khat sihmanhsehla, zumtu kan si hnu, Mirang ra suah hnu kha vek khal a um nawn lo. Rampi ah Myanmar timi ah hnam pakhat in kan um hnu khalah hnam dai te duhnungza te kan si tikah tunah thlengawknak phunpi, Kawlram pumpi tiang le kanmai Chin ram damnak ding tiang hna kan ṭuan tikah a hleice in luban pawl in kan kekar dan dingah danglam deuhnak, danglam deuh i umter thiam dingin a rulang ko vun rel mawi lo. Kekar kan thiam a si le hnam kan damter thei ding tiin ka ruat. A tawinak in khakha hnam damternak ding i a thupi bik si timi ka sim duhmi si. Vun la tawi sau sehla. Hnam dam maw kan si, hnam dam lo ha kan si timi theih hmaisa a ṭul. Ziang zawn ah kan dam lo, ziang zawn ah kan dam lo ruangah hnam dam si a ṭul timi kan theih si le kanmai cah lonak le tlin lonak kha ti dam dan kan theih si le cun hnam dam ah kan cang thei ruat. Mipi cu thuhran sehsehla a hleice in hotu le lu le ban cin khan khami kha khunkhan zet i an theih ṭul. Cutikah mipi tampi kha lamzin tikah kan hruai thei ding tiin ka ruat. Kan hnam khal a dam ko ding tiin ka ruat. Si tamzet lungawi himi thawn pehpar awk in, Mite ni cung. Aw, aw. Voi a ṭha tawn nasa tuk i. Khami kha. Khun khan zet i an thei ṭul. Cutikah mipi tampi kha lamcin tikah kan hruai thei ding tin ka ruat. Kan hnam khal a dam ko ding tin ka ruat. Voi kha. Si tamzet lungawi himi thawn pehpar awk in, Mite ni cung. Aw, aw. Voi a ṭha tawn nasa tuk i. Khami kha. Khun khan zet i an thei ṭul. Cutikah mipi tampi kha lamcin tikah kan hruai thei ding tin ka ruat. Kan hnam khal a dam ko ding tin ka ruat. Va buai hlah. Voi kha. Si tamzet lungawi himi thawn pehpar awk in, Mite ni cung. Aw, aw. Voi a ṭha tawn nasa tuk i. Khun khan zet i an thei ṭul. Cutikah mipi tampi kha lamcin tikah kan hruai thei ding tin ka ruat. Kan hnam khal a dam ko ding tin ka ruat. Voi kha. Si tamzet. A remcang le in rak sim awla. Yang kan bang, kan remcang maw? Hello, yang kan bang. A ṭha thlang ding a bang uh cung. Awle, awle kha. Awle kha, sile, technical lam buainak tete um phai. In ngaithiam awla mah Pu Than tla kan lo hmaisawng zet, cuvek thiamthiam in in rak thlirtu mipi pawl tla kan lo hmaisawng zet i technical lam malte issues a um i, cumi thinsau phah ten ti in rak ngaithiam phah uh ti kha ngaithiam tla ka lo dil si cu. I si himi hnamdamnak thawn i thawn pehpar awk in Pu Than in sim in sannak parah tamzet lungawi i himi thawn pehpar awk in thazaang tla kan ngah cio ding tin ka zum. I Pu Than hi Chin dothlengnak CNF timi a hmaisa bik a sen lamah ti hotu reipi rak ṭuantu na si. I himi CNF thawn thu lo sut tikah a yang thuhlun ciamco i rak buainak le zo mawh lo ti lam lo sut ding kan tum lo. I khami pawl kha cu hlan thu kha cu thukhat in ruat sehla, rak buainak le yang pawl thu si loin CNF hotu dinhmun in hi kum ziangzah lai na rak ṭuan, cun na ṭuan sungah CNF hotu president na ṭuan sungah na diriam bikmi, na lunghmui bikmi, na rak tuah suakmi hi ziangmi a si. Cun CNF hotu na ṭuan sung i har na ti bikmi maw, challenge a tum bik ti na ruahmi te ziang vek a si ti in hlawm thei pei maw? Si. CNF hi kum 4 ṭha hotu ka ṭuan i, khami sung i na sutmi pahnih maw, diriammi le har na ti bikmi ti thu ah a harnak lam ka lo ruah hmaisa sehla. Mino tampi in kan thei van lo, an thei van lo ding nain upa deuh chin cun thei thluh ko ding. 1988 bawr vel ah hai hrawng ah Kawlram sung dothlengnak tlangpar min zate nan tuah. Chin hi kan tel lo tluk si. National Democratic Front timi NDF rak um i Kawl tel loin khami 10 ah hriamhrei kai an si. Khatawkah kan nih CNF khal va tel ding tiin dilnak ka tuah tikah hotu dinhmun in CNF aiawh in in zoh dan kha a dang zet, thanau duh zet, ziangahtile in zum lo. Chin in dothlengnak taktak, armed revolution kherkher nan tuah taktak kan lo zum lo ti a ruh lang ko in titu khal an um. In sut betmi cu nan nih cu CNF party lawng si i ralkap khal nan nei hrih lo, liberated area khal nan nei lo. Himi NDF um ding cun kanmah vekin ralkap ti ṭhepṭhep maw, liberated area khal nan nei a ṭul si in ti khanah khan har ka ti. CNF kan theih cio bangin a rak dintu cu Pu Ṭial si le rualpi. Kei ka vung tel tikah ralkap kan nei hrih lo tikah khatin ti tikah tlangpar mi dang thaw talin pawlkom a thei dingin kan rampi federal democracy ngah thei ding talin zuam tlang uh si kan ti tikah member ah kan um thei lo i kan ngah dingin kan vun zuam i CNA khal a rak dinnak san si. Ka vun sim duh sawnmi cu har ka timi cu pakhatnak ah leilung tlun pumpi cu leilung tlun cu sim lo, kanmah tlangpar mi lak lala khalah dothlengnak hi fumfe zetin kan ṭuan duh ding, kan ṭuan paih ding tiah in ruat lem lo. In hmuh dan kha khi thinnuam lo za si. Kan hlan i rak ṭuantu paropi zetzet ram le miphun duhdawtu an um ko nain NDF member ti vek i an rak luh lem lo maw, a rak zuzi deuh a tam tikah a thar vun tawp vek ka bang i ka hrang har ka ti. A pahnihnak i har ka timi cu tulai san bangin ramdang i um Laimi kan um lo tuk si. Pahnih pakhat ten um i ramdang i Chin mipi hnen ihsin bomnak dollar fangkhat hmanh um lo, paisa piah khat hmanh um lo. Cutikah kan har fualfo tuk. Bomnak kan neih sun cu in bomnak um sun timi lehhnu deuh ah an ra um nain kutdawh pungsan in, beggar pungsan i revolution vun tuah cu har ngaingai. Meithal kan nei lo. Duty tuahtu pawl khal si le cu kan nau le kha rawzum thawn ruahsur lakah, ṭhenkhur lakah duty an rak tuah. Ei in ding harsat cu vun sim lo. A uniform rengreng hmanh kan lei thei lo. Meithal kan nei lo, dawnghrolh te le pahnih pakhat kan nei. Ramdang ihsin tulai san i dothlengnak tuah bangin paisa a dollar maw tampi a um lo tikah a har fualfo. Cutikah van neih thlak takin ziangti vekin himi kan dothlennak a si a nung thei ti ahcun mual in liamsantu ram duhdaw ngaingai Pu Lian No Thang in a neihsunte paisa thawn Thailand ah voi 30 lenglo ka feh he tin DAB kan tin NDF cuti khan tlangpar mi dothlennak tuahtu pawl ka ren bomnak kan va dil, kan ngah thei lo, sian kan dil ngah thei lo. Ka vun sim duhmi cu khati vek dinhmun i a harsat lai ah CNF timi innpi ban vun thun i vun din kha cu thil ol lo si. Har ka ti zet, riahsiat za tampi um. Tampi kha bak i tam cu vun rel lo men sehla ti. I lungawi thu khal ka vun sim ciami kha Lian No Thang pan a um lo sehla CNF hi kan nung thei ke maw? Tu vek dinhmun a thleng thei ke maw? Kan ding suak ke maw ti kha cu ka thinlung ka ruat ṭheu. Mual a liam zo i a parah salute ka pe, ka upat, ka sunlawi. Cuihsin khatlam ah ka direm zetnak cu khalai fangah kum 30 lai rei zi dothlengnak an hlawhtlin le tlin lam thu si loin rak din Karenni ram ah CNO timi U Salai Ngiu E a Su Chin Pai ho an rak um. A pahnihnak ah Pu Mang Tling, U Nu san lai i, Democracy san lai MP homi Chin Democratic Party, CDP timi rak um lala. Annih khal hriamhrei kai si, anmai sung ihsin William Salian Zam pawl Lairam ah rak feh in dothlennak rak tuah i an nunnak rak liam. Hai pawl len um. Pu Mang Khan Pau i ho Zomi Liberation Front timi Chiang Mai base an rak um lala tikah Tlangpar mi in hmuh dan siseh, kanmai ke kar dan ding ah kan lak lo zet. Ka diriam zenmi cu anmah dothlengnak tuahtu hriamhrei dothlengnak raktu an cak maw cak lo, an pathum kha he le boi lo tiin thurel tlang in kan ti tikah CNF ah thlaruk kim hlan ah an lut ṭheh kha, kha ka diriam. Laimi Chin lungrualnak ka tuah thei tiin ka ruat aw. Kha kha ka bangnak le ka thanau le har ka tinak i hnemtu bik si. Kha kha na tawk hrih lo. Kha laifang a theih cio bangin 1988 ah Laimi phun sang tlawngta pawl, Chin student pawl kha Champhai ah an ra i Champhai ah CNF ah direct in an um lo. Burma Democratic Front timi BDF timi din si. Khanah kei thaw khan kan thei lo. Cutikah Burma Democratic Front i tumtahmi kha Kawlram i All Burma Student maw ABSDF thawn zom in democracy ngah a si dingin kan tumtah an timi kha a ropi zet ka ti. Khai pawl kha lunge mino le an si tikah kannih a dang CNF a dang, BDF a dang kan vun um a si le kan thuanthu ṭha lo ding. In bawm duhtu ram sungah siseh, ram pawn, rampi pawl siseh, a lak lo thluh ding tiin, he le boi lo tiin kan sim aw i. Annih khal kha BDF an dissolve i CNF an lut ṭheh. Kha kha ka direm bik mi si. Cutikah BDF phun sang tlawngta pawl hnenah Kawlram Laimi pakhat in democracy lawng si lo, kan miphun damnak hrangah ṭuan a ṭul. Kan Kawl unau pawl in democracy an sual si le, kar khat an kar si le, kannih kar hnih kar bet a ṭul. Kan miphun hrangah tiang hlei kan ṭuan bet a ṭul timi political ideology ka tuh hnget theimi kha ka diriam bik. Kan hlawhtling maw tling lo ti cu caan um lai i Pathian lairel le ding. Khami kha keimah te ka bangnak hmuahhmuah rehtertu le ka diriam bikmi pakhat si. Tuini tiangin Chin nationalism political ideology cu a nung tiin ka ruat. Ziangte vekin kan fehpi hlawhtling zet maw tling lo ti thuhran si sehla, khami ci ka rak tuh theimi kha ziangte vek harsatnak ka ton i ziangte vek i donak ka ton a si kha le ka diriam bikmi si. I harsat ka tonmi cu a tawinak in in theihpitu zohman an um lo. Ram sungah in pom duhtu an um lo. Ram pawn in hriam a kan ṭulsammi ei in le hriamhrei khal bawmtu kan nei lo. A pathumnak ah ka diriam zenmi cu Pathian bomnak in India Central cozah pi rori in Rajiv Gandhi san lai ah in rak bawm. Amah thaw khan voikhat voihnih lai tonawknak a um. A lak le a palai Mizoram Governor a run thlah. In rak bawm i khami in bawm duhnak thinlung kha a paisa ziangzat ti hnak hmanin thuṭhimnak ah Champhai ah logistic support timi kan ralkap hmuhhmuh theinak cing rawl in cawmsak thluh. Kan veivah hnu khalah a Thailand ka tlawng maw, Nepal ka tlawng maw, leilung tlun ka tlawnnak hmuahhmuah anmai bawmnak in zalen zet in kan feh. Hriamhrei kan lo pe thei lo, asinain hriamhrei neinak ding paisa duhzatzat kan lo pe ding ti tiangin bawm awk, in bawm theinak ding lamzin kan vun hmuhmi kha ka diriam. Le hnu lam ziang vek a cang timi cu thuhran sisehla, kha kha harsa ka tonmi le ka diriammi pakhat si. I si, tamzet lungawi. I himi CNF na ṭuan lai thu thawn pe in hi lo sut bet lawlaw sehla ti. I mutu na ti vekin tlangpar hriamkai dangdang pawl thawn tla he le chet tin nan nor, a ṭulmi tete pawl tla nan dil. Cun a Mizoram state cozah thawn tla harsatnak tampi lakah hmuak thiamnak, a Mizoram cozah i support mi dinhmun tiang nan si. Cuhlei ah Mizoram cozah lawng si lo, mutu na ti vekin a India cozah pi rori nih tla an lo, iang kan ti ding, an lo ṭanpi, a meithal rori an lo pek timi cu annih lam hrangah tla harzat mi si ding ti. Iang a ti le rampi pakhat nih khami meithal kan bawm timi cu a cang thei lomi thil dinhmun a si. Asinain sumpai lam in tla in bawm na ti vekin. Cumi tikah tu ka thinlung i ka ruatmi cu external affair maw, foreign affair lam hi nan cak nasa a ṭul maw, diplomacy maw, himi lam pawl hi a thupi zat i tu sen dinhmun in tla malte ka von ruat tikah a har zet ding in ka ruat i, cumi lai sen sinsin ah tla cu tuan in na ti vekin harsa tak i rak thok nan si. Cumi tikah external affair lam le foreign affair lam i nan rak cangvaihnak tete, cule a hleice in tu senthar hriamkai pawlkom tete tla tampi Chin hriamkai pawl um vingvo tikah himi pawl te iangtin external lam hi cangvai sehla ti iang ka teng simzir lawmam a si lo hmanah hitin si sehla cu a ṭha ding tiin na ruahmi te ti, cuvek te in hlawm thei pei maw tiah. Lungawi. CNF hi Burma Democratic Front, Phunsang Tlawngta pawlkom, CDP, CNO, ZL pawl kan vun kom khawm tak ahcun policy pi kan renmi le kan tumtahmi tlangparmi dang thawi lungkim i kan relmi Union Federal Union maw, khami si thei dingah tui kan political objective, nainganzi kan tumtahmi hlawhtlingter thei dingah Chin National Army lawng a tawk lo timi kha thok pek ihsin kan zummi si, kan pom dan a si. Khami political objective, aim and objective tuan suaktu dingah CNA kan dinfangmi si. A tawinak in CNF i Kawlṭong vun sang men sehla, nainganzi tumtahmi ṭuan suaktu dingah CNA kan din i kan background kan vun zoh tikah India cozahpi kan dung in um, amah thawi bawmnak cu lawng si lo. Theih zo vekin hitawk ah North East ah insurgent tampi an um. Naga a phunphun maw? Khai pawl hmuahhmuah thaw khal dealing awk a ṭul tikah diplomacy a vung ṭul. A tawinak in CNF kan tumtahmi hlawhtling thei dingin front hmatuang hmanrua pathum kan hmang. Cucu political front, pahnihnak ah diplomatic front, diplomacy maw, a pathumnak ah military. Political hi i tumtahmi hlawhtling dingin diplomacy le military CNA le in kan ṭuan suakmi si. Cutikah ziang le khaw le tiin politically kan policy kan tuahmi foreign relation kha keimah rori khan kha mawhphurhnak ka lak. Assistant ah i bawmtu ah tui Canada um Roger Biak Lian Thang kha Deputy Foreign Secretary, Foreign Minister ne. Cutikah ziang maw cin kha a thupi tuk ruangah President keimah rori khan mawhphurhnak la in Mizoram siseh, tlangparmi EAO zate siseh, KIA siseh, minung 80 training ko in pe dingin keimah khan mawhphurhnak ka lak. KIA chairman Brang Seng thaw khan agreement kan tuah i minung 50 kuat ding ti 80 lang lo kan kuat. Khai pawl detail vun rel a ṭul lo. Cusin India khan kha diplomacy thotho si tikah hel bawi lutin Delhi tlang in bawm. Mizoram lala kha ziang maw cin kha nitin kan nunnak le kan tlanlennak sin bawm. Kha pawl hmuahhmuah kha diplomacy kha keimah i ṭuanvo lakmi si. Ralkap lam ahcun CNA timi ahcun khan a note kan si tikah ramri um Lieutenant ka Thung Luai i maw sanin a command i Kachin ram ah tui CNA training minung 80 lai kha an si. Khami kan vun tom khawm awk tikah kan tumtahmi cu a cu ka pakin kan um nik tinak si loin political objective, nainganzi kan tumtahmi Federal Union hlawhtling dingin kan ṭuan suak ding tiin khua kan rak hanmi si. A tawinak in a thupi tukmi cu revolution a dothlengnak ah China Mao Zedong revolution ziangah a hlawhtling, foreign relation a ṭhat ruang a si. Russia bawmh ruangah. Ho Chi Minh American rori a neh, ziang ruangah an neh theinak? China i a bawmh ruang si. Che Guevara a cak mipi an bawmhnak cu thuhran sehla Mexico background nei si. Ziang ruangah tunah Shan ram le KNDP Kaya le Karen pawl tuni tiang hi tlukin am ṭha ṭha thawn an nung thei, an dunglam ah Thailand thawn an pi leh ruang si. Kannih khal India bawmnak tel loin kan Chin dothlengnak timi cu rei nung thei si, a zuzi thei. Khami kha thupitnak kha i sut tak ahcun ka vun lo simnak si. Keimah khal in kha a thupi tuk i ka ruah ruangah keimah kudai hotu sinak in ka buaipimi si. Pathian in thluasuah in pei ziang maw sin kan hlawhtling. Lehnul mah tling maw tling lo timi cu a ka thei nawn lo. Tamzet lungawi, tamzet lungawi. Himi, tu ti vekin dothlengnak, Chin dothlengnak pawlkom pawl hrangah tla zirnak tampi kan lak theimi um ding tiin ka ruat i himi a thupi zetmi a si. I, himi thu thawn in sannak parah tampi lungawi ti kha sim ka duh. I mi hrekkhat in, tuan lam i sutmi kha kan malte kan, technical harsatnak um ruangah in sang sal thei pei maw ti kha an ti phah phah nain malte kan feh vingvo ding i caan remcang le kan kir sal pei cu ti, hnamdamnak ti lam pawl kha malte caan remcang le kir sal sawn sehla. I tu kha cu malte kan peh vingvo ko pei. I Chinmi hi, kan theih cia vekin hrinhnam hi a dar aw zetmi kan si. A mi in rat ti sak dan ah cu 53 lai cu an ti, 53 ngaingai kan um ding tla cu zum um lem lo. Asinain a cu hnak i kan tam tla cu a si thei ti tla, tu tla cu an rak um ve ti. A cu rual rual himi tikah identity issues hi kan buai zetmi a si. Chinmi sinak timi identity issues hi buai zetmi si. Cun tu ah tla cu, identity lawng, identity thil pakhat a simi thantar thawn pehpar awk in tla kan buai cul ci. Kan dong a liam cia rei lo te ah Chin National Day hi hmun tinkip ah hman cio a si. Hmun tampi ah tla cun himi thantar thu buai tuk ruangah hi thantar hman thlai nawn lo hi an tam. I cumi Chin thantar thawn pehpar awk in teh, na hmuhnak, na hmuh dan ka ti pei maw ti? Himi a dik, himi a sual ti cu a um lo, asinain nangmah bulpak hi, na feeling maw kan ti ding, nangmah opinion te hi in sim thei pei maw tiah lungawi. Karen, Mon, Shan an zaten hnam thantar national flag an nei thluh. Karen pawl an neihnak tla cu 1800 le ti lai si lo ding. National flag thu ah an buai dah lo. Kan in tuini tiangin Chin miphun flag thantar kan nei thei lo hi. Zep rero ṭul lo. Kan au ta, i, yang si, a si ka relmi si lo. Hnam miphun thu ah mit dei fang kan sinak langter. Kan mit hi a ming pekte fang ti a langter. Kan mit a ming, khua kan hmu zik, ke kan kar thawk zik fang a si tinak langtertu cu thantar kan neih thei lonak hin langtertu lakah pakhat si. Himi zawn ah hmuhdan dangdang nei cingin lungrual a theih. Democracy dan in a hmuhdan, ka hmuhdan a bang lomi kha a poinak zianghman um lo. Asinain ka hmuhdan lawnglawng kha dik bik ṭha bik i ti loin nangmah i hmuhdan khal, a hmuhdan khal, ka hmuhdan tanta in a hmuhdan tiang va pom ngam cin, va pom ngam lungput kan neih lawngah himi hi ziang ka ti ding. Kanmah national identity thu ah awkhat kan suah thei ding ding ka ruat. A tawinak in hmuhdan dangdang nei cingin lungrual kan thiam a ṭul. Thupi pa cin ah awkhat kan suah thiam a ṭul. Khuimi flag a dik dik lo, timi ka rel duh lo. Ziang va si kal le, himi cu pakhat cu kan nei ṭul, state flag ti veng men ah, siseh, a national flag taktak kan vun nei lo si le cu, kan hnam image, kan identity kha a zorter tuk lawmmam. Himi hi cu rawn u der do in ti. A ṭul a si le kan mai duh dan kha a phunphun tuah theih si si. Si lo so. I khami zawn ah khan cun a tawinak in hmuh dan dang dang nei cingin kan hnam damnak ding le kan hnam zah um le upat tlak kan sinak ding ah cun ka duh dan khal ka tanta ngam a ṭul, na duh dan khal ka lak ngam a ṭul, nang khal in na duh dan na tanta, ka duh dan na lak ngam a ṭul ti zong khan a tawinak in rel seh. Si, tamzet lungawi, tamzet lungawi hitin hmailam hrangah cun Pu Than ti vekin kan zaten in thil pakhat funkhawm awk thei len duh dan pawl tla rawn awk khawm in thil pakhat cu rak suak thei le hram seh ti cu saduh ka thah ve. Isi kan thusuhnak ah peh ving lo sehla. Tu sen hi a hleice in 21st century i leilung tlun i thil thupi bik pakhat a simi cu soft power ti hi a si. I ram ṭhangso tampi hi hard power lawng in a ngah nawn lo. I tu a thimnak ah Korea ti vek pawl te, South Korea ti vek pawl tla an soft power i a cahnak pawl von ti sehla. Tiang ka ti ding. Kan Lailam tiang hmanh ah Korea zuknung kha mitthli tlak i rak zohmi pitar ti vek pawl tla kha an um hnuai hni ti vek kha si. Khatluk in khi an soft power a cak. Himi a thupi zetmi soft power thawn pehpar awk in kannih Chinmi hi teh soft power thawn pehpar awk in kan miphun khaisannak lamah ti ziangtin kan hmang thei ve pei, a si lo le hman ding teh kan nei ve maw? Himi soft power thawn pehpar awk in hi na hmuh dan, na ruah dan te in hlawm thei pei maw tiah. Na aw na mute Pu Than, na aw na mute. Na aw na phit Pu Than. Ngah maw? Okay, okay. Oh, ngah, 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 lungawi. Okay. Riahsiat za zetin vanduai thlak cu ka ti duh lem lo. Tuini ah za ah 90 tluk Laimi in cahnak pahnih, thazaang hak le thazaang nem ah thazaang hak lawng kan thei. Ṭihnunzia kan thei. Mi a neh thei tiin kan ruat. Thazaang nem i cah zia le mi a neh zia a ruat paih le a ruat duh kan um lo. Ziangahtile hard power timi cu thazaang hak kan ti, hriamhrei thazaang thawi, tharum thazaang thawi, mi va neh le tharum thazaang, hriamhrei thazaang cak khi nam maw ziang va si khal le, meithal maw ziang va si khal le kha hard power, thazaang hak kan ti. Khami lawng ṭih kan thiam, khami lawng do tlak ah kan ruat. Thazaang nem hi ziangtlukin a cak i, thazaang nem sawn hin miphun hlo le miphun hnamvai ko in tuah thei tiah a ruat kan mal tuk lai tiin ka ruat. Thuṭhimnak ah thazaang nem kan timi ahcun thazaang nem ah a hmang thiamtu cun kan nunphung an hloter thei, an cuaiter thei, kan calai an thiter thei, kan thinlung anmah upatnak lawngah in neiter thei. Curuang thazaang nem cun kan thinlung in lak thei si, kan nunphung le kan calai le hnam pakhat kan sinak, kan identity tiang hlo ko a nem zawng in tuah ruangah do neh khal a har, ṭih khal a nung sawn. Thazaang hak hriamhrei thazaang cahnak cun minung in that thei, asinain guns cannot kill the soul. Kan thlarau le kan thinlung an that thei dah lo ding meithal in. Curuang kei ka hmuh dan ta cun hriamhrei thazaang cahnak hi kan do thiam vekin miphun hlo ko in tuah thei, thazaang nem khal kan tuah thei ṭul ding. Tunah cun kan calai Laimi umnak Chin State rori hmanh ah kha Laimi kainak tlawngah kan ca Lai kan zirh thei nawn maw? Zirh thei lo. Kan nunphung te a cemzik tuah do si ko. Kanmah te teimaknak in thuamhnaw a phunphun kan cawisang in zia tak um. Nupi pasal kan nei awk dah a ziangkim a ziangkim kan nunphung hi a hlo cuahco ding ka ruat. Khakha hnam pakhat, miphun pakhat kan identity hlohnak. Curuang Kawl pawl in an thei tuk i Lumiu yui, lumiu a piak. Mimiu yui, sorry, mimiu yui, lumiu ma piak. Lumiu yui, lumiu piak i. Leimin in minung phun hnam hlo ko a tuah thei lo. Minung le minung lawng kan dolh hlo a thei an tinak si. Tunah cun kan ca Lai cu dolh hlo a si zo. Ziang na dolh rel ru lo nan thei. Kan nunphung ziang na dolh. Tu khalah lungzi ka kaih thei thei. Dolh. Rel ding a tam tuk. Curuangah hmatpung ṭin zung lo, a ka zung hmun tin ah khin va feh uh la. Leimin in miphun hlo ko tuah thei lo. Minung le minung hlo ko kan tuah thei an timi cu soft power thu an relmi si. Thazaang nem thu an relmi si. Cangan thiam zet political scientist pasal cangan mi ka siar dam si ziang si ti le. Soviet Union kha tluk American thawn khing aw thei vovo a cak sawn maw si ti pangnak kha. Darh thluh ko nehtu hi American i atom bomb le an nuclear le an fimthiamnak si lo, an soft power, an Hollywood i Elvis Presley pawl, an arts maw, an zuknung le an hla le an thu le pawl hi mino thinlung a vun lak taktak tikah Soviet Russian a do thei nawn lo ti si. Korea khal tuin a vun rel duak vekin an soft power a cak tuk thlang tikah Asia pumpi khuamual hi a tuam leh thok thlang si mai. Soft power i thupi zia kan thei thiam lai hlan lo, Chin Laimi kan nung dah lo. Hard power kha a thupi lo ka tinak si lo. Tunah dah a ruh lang ko ka vun rel ding. Ziangtin ukmi kan si thei, in uktu an hmanmi pahnih um, hard power le thazaang hak le thazaang nem. Himi pahnih hi do veve kan thiam lai hlan lo kan nung lo ding. Tu tiang kan thiam mi cu hard power thazaang hak si. Soft power kan do thei lo zia cu, soft power ratnak cu nainganzi party an hmang thei, an ca Lai an hmang thei, an nunphung an hmang thei. Cabu tampi suahnak in siseh, an ṭong in siseh, a ziangkim, ziangkim soft power an hmanmi tuini tiang kan do hrih lo. A tawinak in thazaang hak tulai kan do rero vekin thazaang nem khal kan do thiam lo si le miphun damnak thu ah cun rel ding um lo, kan sung thotho ding tiin ka ruat. Zohmen, thazaang nem in hmanmi an party in Lai party, Chin party cu a dolh hlo men si si. Kha huat ding um lo. Kan hnak in fim sawn si mai. Kawlram ah hard power le soft power ṭihnun zia i thazaang cah zia thei ban cu Zakheng le Kawl lawng. Zakheng khi zoh, hard power lawng an ralthuam lawng an rinsan lo. An soft power kha zoh an do neh ringring. Hla tu ka vun sim pang le ṭha lo ding. Curuangah hard power le soft power thu ah soft power hi thinlung a na thei, kan nunphung le kan ca Lai a ziangkim le kan khuaruahnak tiang a ti dam thei ruangah hard power hnak man ṭihnung deuh. Chin miphun dam ding cun khai soft power i kan sunmi, in dolhmi kha kan laksal thei ruangah Chin miphun a dam thei ding. Cuvel ka sim cun tawk ding ding ka ruat. Si, tam zet lungawi i si ti vekin, hard power hnak hman in soft power hi ṭihnunnak tampi um. I himi thawn malte von peh sehla i tu cu ziangtluk ṭihnunnak a um ti kha in sim i himi te ziangtin kan hard power lam cu dothlengnak ti tu kan ti rero mi pawl i a cang rero mi a si. Mi soft power lam dothlengnak hi te ziangtin tim kan tuah ve thei pei. Tuisin te ziangtin tim kan tuah ṭul. Kan timlam awk ṭulnak a um pei maw ti thawn pehpar awk in malte in sim thei sehla. Vun rel i sut ta ahcun vun rel ko sehla ti. Soft power i in neh dan hi a ruh lang ko sim kher kher a ṭul ka zum lo i. Dolet thei ding cun platform pakhat khat. Theithiam maw, thisen suah zong le meithal zong si loin thuṭhimnak ah kum 2010 ah kan soft power Chin Party, CNP ti pawl, CPP ti pawl a rak cak tuk tikah an soft power in Pyidaungsu Hluttaw rori ah Chin Hluttaw ti ding khop in kan duhmi kan rel thei ziang kan rak thei kha, kha soft power hman thotho si. A tawi zong political party ah himi soft power hi zakhai in hmang thiam ti aw. Kawl in an hmang thiam, Shan in an hmang thiam, nan Laimi in kan hmang thiam lo. Soft power hman thei ding le tuna political party Laimi in kan nei maw? Nei lo. Khami platform vek kha kan nei ṭul. Hriamhrei kai pawl in an kai i hriamhrei kai lo. Mipi tampi thuṭhimnak a church, kawhhran upa lam khal ca lai an nunter tikah kha soft power an hmang thiam kha pek ding ka ti. A phunphun, front phunphun on a theih. Cutikah keimai duh zong duh ve lo. Ka hmuh dan, hriamhrei lawng dothlengnak lawng in Chin miphun a damter ding ti ruahnak kan neih sung cu soft power i ṭihnunzia kan theih rih, hnam dam dingin ti loin hnam nater dingin, hnam thiter tiang dingin khuaruahnak kan nei sual tinak. A pahnih in a thupinak, hriamhrei kai pawl in dothlengnak an tuah, kan va do ṭul lo, kan va kan kuat ṭul lo. Asinain a nem zong in platform hawl in kaih le thawngtlak khal theih loin, thisen luang loin, kan miphun i ṭulsammi pawl simnak platform kan hawl suah thei si le kan hnam a dam thei. A pahnihnak ah kan ca lai thu kan nunter a ṭul. Tlawng ah zir thei dingin si lo sawm. Phun 10 ihsin college tiang hman si lo, university tiang zir dingin vun rel men sehla ka uan awk thu si lo. 2012 kum ah Chin ṭong hi, Shan, Chin, Kachin ṭong pasarih hi university level tarah curriculum ah university student pawl in Kawl khan, Shan khan zir thluh thei dingin in prescribe sak, alternative tala compulsory si lo man tin ca ka rak ṭin dah. Ka timi cu a Kawl lala khan Shan ca zir seh. Kan i tlangpar mi Kawl ca kan zir ko ual. Karen khan Chin ca zir ve seh, ka ti khan zir aw ton sehla rampi federal kan timi duhdawtnak a hak deuh ding tin ca ka rak ṭin. Kan theih lar zetmi cu, himi hi Mirang san lai le mi lai sin mawk khi ziang, himi ṭong hi hmang deuh si te Laitlang i propose ka rak tuahmi te lawng si. Kawlram pumpi ah, university ah, college level tala hnam dang bangin thuṭhimnak India alternative in Hindu maw, Mizo maw, Naga maw an la thei si. Khavek phun khan Shan ca siseh, tlangpar mi pasarih ca kan ret si le pumkhatnak ah ṭha deuh deuh ding. Chin pawl kan miphun khal a nung thei ding kan rak ti na si. Khati vekin run autu dingah zo si. Platform kan ṭul. Khati vek i au thei platform kan ṭul. Parliament lut thei kan ṭul. Hluttaw lut thei kan ṭul. A dang kha thupi lo ka tinak pakhat hman um lo, la peng hram lo. Cumi platform cu ziangtin kan tuah ding ti cu, ṭhangthar no nawn tampi nan thei ko. Khi cu ka lo sim thei tawk si rih seh. Si, tamzet lungawi, tamzet lungawi. I matu tla khimi 2012 lam thu tla na von rel tikah, si Chin Affair Minister na ṭuan lai thu thawn pehpar aw kan tla malte von lo sut sehla ti. I Lairawn lam hi politics lam hi a hnok phah zetnak hmun a si. I a hleice in tu san thar deuh hnu tla cu a hnok sinsin. Tu hrawng tla cu Lairawn lam cu miphun cawkrawi zet umnak a si vekin khi a ra hnok sinsin. I nangmah na san lai hmanin hi tawkfang cu a hnok men nang ka zum. I 2010 kiangkap hrawng hmanah ti. Himi CMA, Chin Affair Minister na rak ṭuan lai ihsin himi Lairawn lam i kan Chin mipi feh dan ding ti na rak sun mangmi, na vision ka ti pei maw? Na vision, na rak sunmangmi thawn pehpar awk in hi teh malte in sim thei pei maw? Hi khanah lai hrawngah ka rak hlawhtling sehla tu dinhmun ah a rak ṭha deuh ding ti vek teh na ruat maw ti vek in ti malte khanah san lai hrawng i nan rak ṭuanmi le nan rak tumtahmi pawl thawn pehpar awk in malte in hlawm thei pei maw tiah lungawi. Chin Party, Chin Progressive Party dinhmun in kum 2010 ah Laitlang ah ukkatha chairman ka sinak a cuh thei ka si. Asinain Lairawn kherkher ah Sagaing ah ka cuhnak san kha san pakhat a um. Ka tumtah bikmi cu ka ausuahpi lo, ausuah ah a rem lo khalai ah. Ka rak tumtah bikmi cu kum 2008 Constitution danpi Article 53 vekin Kalaymyo ne khi Chinmi kan tam tuk tikah maw, khimi khi Kalaymyo ne khi thisen suah le davawk ṭul lovin a tam sawn duh dan in referendum a si lo, plebiscite tuah a si le Chin pyine ah, Chin State ah a lut thei ti ka thei. Cumi si dingin mipi vote tuahnak a ṭul. Cumi vote tuah dingin ka vun zoh tikah Laimi hmatpungṭin a ṭul ti hman thei lo le tuah paih lo kan tam tuk. A mipum kan tam nain vote pe thei lo. Kum 18 in vote pe ding ti sehla Laimi cu ti tham lo kan si. Kawl cu an rak fim i kum 18 kim ten an ziang lo ṭheh. Kalaymyo cu Laimi le Kawlmi umkhawm kan si tikah khatin referendum tuah ding vun move bang sehla kum 2008 danpi pahbal le si cuang lovin a thiangmi a si tikah ka vun zoh tikah kanmah Chin lala lakah pumkhatnak um lo. Cutikah Kalaymyo hi Chin pyine ah um seh ka vun tinak khal Sagaing daing ah myone nan theih cio vekin 34 lai ah an budget vun zoh tikah a tit le thau khi Kalaymyo peng le Laimi in kan ei ban taktak. Peng kua lawng a simi Chin pyine ah Kalaymyo ne khi vung um sehla Laimi in kan hlawk phah ding, kan ṭhathnem phah ding, pumkhatnak a ziangkim a ziangkim a ṭha ding tiin ka rak ruat. Ka ruah tikah ke vun kar thawknak dingah plebiscite si lo referendum tuah ṭha ding. Cumi tuah ding in teh kanmah lam ah prepare a si rih maw vun ti kan si lamlam lo. Cutikah kum 2012, 13 ihsin hmatpungṭin khuatin nei thei dingin he le boi lo ti tina ka vak lawng si lo. Lo a ka maw immigration ministry rori kha compulsory anmah hmatpungṭin ta kan tuahter. Correct ka cu tlang an au lo ti rak tuah duh lo ta an um thotho. Ka vun sim duhmi cu, ka vun sim duhmi cu a mipum zawn vun tuat tikah kan tam thei. Cutikah tui Cawngṭei um Kalaymyo kiang i kan Laimi a su Chin an si cu. Chin pyine kan um duh tin vote ding in si zungzi ka va tuah. Mita mit khat lam re Pame tiang hin ka va tlawng suk sa va. Ka tumtahmi cu Sagaing daing lawng si lo. Sagaing daing ah si lovin Chin State ah um thei dingin hlawhtling seh ka ti. Cutikah a hlawhtlin thei dan ding ka ruah tikah hmatpungṭin tuah lawng si lo. Mizo a dang ah, Hakha a dang ah, Tedim a dang ah, Falam a dang ah um cialcial lo dingin ka ti. Chin Sapi na Zincim Committee, Chin Culture and Literature Yans Committee ka din. Cunah Mizo khal an tel. A theithiam lo cun Mizo na duhsak tuk in ti maw? Kei ka vision pi kha ka share dah liam lo. Ia ti le an vote tikah an hmatpung Chin a um tikah an vote ve thotho tin cu. Si lo maw? Khami tete kha ka rak tuah tho. Asinain khati organize ka tuah rero tikah danpi zulin, danpi pahbal si loin ka rak tumnak kha ka ṭheh man lo. Ka ṭheh man lo tikah development ti vek men kha cu a thupi nain ka vun rel tlak a ruat. Lilo ne electric a ti vek kha cu. Cutikah term hnihnak kha ka ṭul thlang ti ka vun cu. 2015 tiang a ṭheh thei lo. 2015, 16 ah khan ka vun cu tikah thil hang nem zerzo ten kan pu lei, kan pi lei party in, Chin party in hran pet sak thlu ke kha ka sung in neh nek nek. Ka vision ka suk lungthli tum khal kha ka work out thei nawn. Cusin ramri thu khal kan ruat tikah thuṭhimnak ah tu hlan ah cu tungpi na ramri Chin pi na cu su ba um, tuna khui tawk thleng khai kam. Ziang ruangah an tah thawknak kha tu hlan ah a ṭha ka ti ta ziang si i sin tah thawk tuna cu Kalaymyo lang sung an vun tah ti ve. Something wrong maw? Ziangtin si cu sin Chin Usi timi, Chin Council timi, Ne Win in a vun ret tikah U San Khuapa pawl maw? Kalemyo ah a rak duh lo tu thuanthu tampi vun rel a sau tuk ding. A umzia tak cu Kalemyo ne khi Chin State i peng pakhat kan tuah si, kan ramri khal a kau cih tinak si. Ramri issue hi ka vei tuk ka thinlung in ka buaipi. Asinain vun rel suai rem lo tampi um ve. Kan au tam tuk si le khat lam in, khat lam in na theithiam ding. Timlamnak an nei ve ding i kan hrang tla thil ṭha si lo. Curuang ka rak vision bik cu Chin ram hi kau seh. Kau seh, khitawk i ummi Chin mipi phairuanpi khal khin Chin State a tit le thau, sum le pai khal kha ṭhathnem kha zar zo ve hai seh ti ka rak tum ta mi si. Cu vial cu tawk ding. Si, si, lungawi, lungawi si. Yang na ti vek ni, Kawl soft power i thlinem, an zil thlinem ah kan fen hlo deuh so si tio. 2015 kha. An si, ti vek in, an soft power rak cak a vek tuk tam hnuai ni la. Si, si. Kha vek kha cu yang a cam zo mi a si vek in yang ti ṭha te ko seh la ti. Yes, yeah. Pakhat lo von sut bet seh la. Tulai kan Chin ram dinhmun. Miphun hlanlai vekin miphun le hi party le yang ti lawng si nawn lo in tu cu hriamkai ciar hreh khi kan si thlang. A miphun zawng in tla hriam rak kai na, a pengtlang zawng in tla hriam rak kai na tin khi hriamkai hi a tam nasa ve Chin ram hi. Cumi tikah Chin ram dinkhawmnak ding ka ti pei maw, state building, asilole Chin miphun dinkhawmnak ding, Chin national building timi hi teh, ziangtin na ruat ti? Khami tu hrawng tla cu kan thei vekin kanmah Chin le Chin hman thi hnai suak dinhmun kan si. Kanmah Chin le Chin karlak hmanah nunnak lak awk dinhmun kan si. Hlanlai leido ral, leido ral sanah kan pu kan pa pawl cu khuakhat le khuakhat maw peng tlang khat le tlang khat, thi hnai luan awk maw, phuba lak awk ti kha a rak si nain tu a hleice in 2024 hnu in hi kanmah sen ah hi vek ding tla hi a um phah phah thlang. Cumi tikah Chinmi, ziangtin kan sersiam aw ding, Chin National Building, silole Chin rampi ziangtin kan sersiam pei timi himi harsatnak phunphun karlak ihsin ti, lamzin a um thei dan ding tiin na ruatnak te in hlawm thei pei maw? Kei hi ka aa deuh tla si ding i thil pakhat khat hi a ṭha zawng i zoh ka hmang i maw? Ka simmi khal le ka hmuh dan te khal ka mi tampi pom thei lo zawng tla si ding i. Asinain kei ka hmuh dan ah miphun ṭong bang aw lo, duhdan bang aw lo, pengtlang i thuanthu rak nei cia kannih pawl hrangah Chin Affair Minister ka ṭuan lai khalah mupi mit thawn kan zoh awk a ṭul ho kho. Cangai mit thawn zoh awk a ngah lo ka ti. Cui umzia tak cu Sagaing Daing ah MP 101 kan um i Laimi keimah lawng ka si. Chin Party keimah lawng ka si. Cutikah in hmuh dan ah Kawl MP pawl in Mizo khal Chin an hmu, Kuki khal Chin an ti, Falam pa khal Chin, kan zaten Chin tiin in hmu. Kha kha mupi mit in kha kan zoh thiam a si le a ti damdan lamzin um ho kho. Cangai mit kan zoh awk si, kan kawt lawng kan thei ding i, a lak le sir zawng in kan feh ding i, khui tlang tlai lo. Mai peng pakhat lawng le mai phun hnam cikhat lawng le khui tlang tlai lo ah can a ol te. Curuangah mupi mit thawn mingin a hleice in hotu cin cun mupi mit min ding, cangai mit a min min hrim rero ding. A dik, federal dan ah mai hrin hnam, mai peng cu ṭhansoter a ṭul. Asinain kha kan ṭhansoternak kha ka nu, Falam ka nu kan ti si le, Hakha ka nu kan ti si le, Chin ram cu ka pa kan ti thei ṭul. Ka ti ringringnak khal si. A thupitnak khal, Chinram duhdawtu in, Tedim duhdawtu in, Tedim a duhdawtnak in tawp hlah seh. Mindat duhdawtu khan Mindat a tawp hlah seh. Falam duhdawtu kha Falam a tawp hlah seh. Falam kai tho seh, cak seh. Falam a cak le zo si, Chin state a cak. Chin miphun a cak. Hakha cak le Chin miphun a cak. Khati zawng khan mupi mit thawn kan fehpi, kan feh thei si le. Tui kan buai cel sinak khal khi a dam thei ding. Taktak ti le cu Chin miphun hi mi tamta, mipum tamta kan si lo. A ke vok lawng kan thiam i a tidam kan thiam lo pang si le dungah kan tolh ding i kan duh lo bik mi salvation khat le khat le doral a kir ol te. Curuang hautu lam cun hi ka duh dawng si lo, ka duh zong hi pawl hin nung lo, ka ti zong si lo ti khan le kan bangawknak zawn te Chin kan sinak te kha sangpin vorin kan bangawk lonak tampi kha cu dungah tan kan feh thiam ṭul ding. Kan duh dal hin impose awk kan tum a si le tuna te Facebook ka ngan kha. A mi tei lai duang zanawng te sung tei lai duh lo he cin sung nan hngal lo maw ti pawl hlir kan si tikah a ol lo. A mirang khal ṭih lo, a kawl khal ṭih lo si, kanmah le kanmah ziang kan ṭih aw sak bai ding. Si lo maw? Curuangah kan thil hmuh dan hrimhrim hi mupi mit thawn kan zoh ṭul. Taktak ti le cu nang kan Chinram hin a lo mamawh. A lo mamawh vekin Northern Kap khal a mamawh. Kei in mamawh vekin khinah Hakha pa Mindat pa khal a mamawh ve cu. Chinland needs not only Northern Kap. Chinland khan CNO lawng a mamawh lo. CNA khal a mamawh. ZRA khal a mamawh. Khati phun khan kan feh thiam a si le maw? Kan nam ṭha thei ding. Himi zawn ah kan tan dah practical a si lo tuk na ti, an ti pang de. Practical kan vun hlau te ding mi cu theory um lawng lo practical cang thei mi si. A hmaisa bik ah Chinram peng pakua sungah ziangvek pawlpi le ziangvek dothlengnak pawlkom a va si khan le divide and rule hrimhrim khat le khat par a hman lo ding. Mirang san lai ihsin Kawlram uk thei dingah lumyu 135 an um ti, Chin ah 53 an ti, thu phan, pahra man kan um lo. Khati vek divide and rule kha kan khat le khat tlang, khat le tlang, peng khat le peng kan hman pang si le cu, khui tlang kan tlai lo ding. Nang Falam pa, Chinram i a mamawh vekin, Mindat pa khal a mamawh. Khati phun kan feh si le kan dam thei ding. Cuihsin diknak timi cu thazaang cahnak si, might is right timi hrimhrim a feifeh. Keri ta sin ziangtin rak ti. Only might is right is the conception of lawless savage rak ti. Thazaang cahnak, meithal thazaang kan cak, ralthuam kan nei cak ding. Mipum kan tam sawn ti vek in a feh si le, cu lawless savage dinhmun kan khuaruahnak mindset kan nei tinak si. A ṭul lo kha vek Laimi le Laimi pa. A dingnak lai Kawlram pumpi vun zoh ah, wa e, zakhai nge, a ziang si privilege an nei ka thei ko. Asin kanmah le kanmah kan family sungkua te ah cun internal affair ah might is right hman si si lo. A lem awk ding thinsau ten mah lam khal kha surrender awk mai ding si lo sawm. Ka surrender aw dah maw si le kha. I hmusual tiangin kha ka rak surrender ho ko. Tawk, that's okay, ka ti men. That's right. Cuihsin a pathumnak ah kan thlun ṭulmi cu all political power comes from the barrel of a gun timi Mao Zedong i thufim kan ti ding maw? Ramkhelnak nei ngan zia a zaten meithal kua ihsin a suak timi hi kan ken ko i kan fehpi lo ṭul. Cu lo pang si le meithal rinsan in rorel, thurel cat kan tum ding i thisen suak khal a poi lo timi in thurel cat kan tum ding i Chin ram in khui hman kan thleng thei lo. A pathum ka vun la tawi ding, a hmaisa divide and rule kanmah le kanmah, peng khat le peng khat khal a hman lo ding. Organization ziangvek khal armed group khan overthrow kha hman lo ding. A pahnihnak ah, a pahnihnak ah, diknak timi cu thazaang cahnak hi si, might is right timi hman lo ding. A pathumnak ah, meithal kua ihsin, meithal thazaang kan cak a si le, nei ngan zi cu a phi kan hmu thei ding timi khi kan tang ta ṭul. Cu lo si le kan solve thei hrimhrim lo rak zoh, kan solve thei hrimhrim lo. Mutual respect timi a hloh hnu hnu cun cem si mai. Ziangtluk cak lo te khal a si le minung a si ve right a nei. Ziangtluk mipum mal an si kha le, ziangtluk mipum tam kan si kha le, kan buainak thawk bik te Kawlram te kha ruang a lo ziang. Mipum cahnak in democracy an ti, democracy ṭihnunnak khan lai. Minority right timi kha a hloh thlu zik ta kan buai thlu ko hi te. Kanmah la nan ziang kan exercise ding. Lampi e kan sak bik e kan tum bik e. Cu vek kha men ti thei si lo pi si lo so. Kha ti vek cio kan kan si le cu kan harsatnak ding kei cu pakhat hmanh ka hmu lo. Sim tam tuk maw ka thei lo. Kha vek sim pong cun cu ka sermon ciamco pong ding. Si a ṭha zet, ṭha zet e, iang kha ti ding kan zate hrangah ti himi i sin cu zir ding kan nei ṭheh in ka ruat i ti. A cumi thawn pehpar awk deuh in maw ka ti ding i, nanmah nan sen lai i nan experience thawn tu tahṭhimnak ah hlan deuh i na rak simmi Chin hriamkai kan harsatnak bik na timi pawl ah khami hriamkai dangdang pawl thawn tla nan rak tong awk ti, nan rak tong awk i nan rak rem awk tlang, cule tlawngta pawl thawn tla nan rak rem awk tlang ṭheh thei a ṭul. Khami lai ah kha teh, iang tin tu i kan ṭong thawn tla cu a rak pe awk lala men ding ka zum. Khami CNF nan rak thok pek lai ah hriamkai kha CNF lawng a rak si lo ti kha tuan ah na sim zo vekin, hriamkai kha bu thum bu li hrawng maw a rak um, cule tlawngta pawl tla rak um lala. Cumi karlak ah teh nanmah lam nih ṭhum aw ṭulnak teh a rak um ve maw? Nannih kha CNF ti cu a si, a tum bik tla cu nan si ding nain, iang tin kan thu deuh in nan um ding ti in an lungkim cih maw? Ti vek maw, iang ti vek in negotiate nan ra tuah awk ti vek ti, cu vek tete thawn tla tu i kan dinhmun ah tla zirnak kan lak thei ding tiin ka ruat i khami te thawn teh mal lai in hlawm thei pei maw tiah lungawi. Na vun rel tak a bang zet fam te ti. A bang aw ti cu zaza bang awk thu um lo nain ti. A dinhmun cu kha vek deuh kha si mai. Hriamkai dothlengnak tuahtu kha, tuna BDF kha cun maw, tui phunsang tlawng kha cun hriamhrei an kai man lo nain an tumtahmi cu kha thotho si tikah pathum pali lai um ah cang. Khami keimah bulpak i approach ka tuah dan cu diplomacy thiam zet ṭul fam te ti ka thiam ka tinak si lo. Ka sawm thlu thei, CNF an ra lut thei ruangah Pathian nih i kaihruai, Thlarau Thianghlim i bawm ding ka ruat men. Cutikah approach dan tikah Salai Myo Aye CNO kan rak tikah a duhnak kan simi amah sawn in a duhnak express i tuahmi kha recognize tu Vice President a lut cih. Pu CEDP a um nain Pu Mang Tling khan kei cu ka tar zo ka tuan thei lo ding te maw liam sat sat bai. Ni cu vote in kan lak i a tam sawn duh ruang ka thlun ding a ti. Pu Mang Tling ka upat zet cu ka ngaisang zet. A thinlung a pi cang. Lungrualnak a duh. Kannih kan upat i kum 30 lai CNF nakin kan rak upa zo kan senior si a ti lamlam lo Pu Mang Tling khan. Salai Myo Aye khan ti lo. Amah kha khoi lam i si Pu Mang Tling kha? Matupi i Chin Council la yin sia si, Parliamentary Secretary si. Pu Za Hre le pawl sentiment si la ti. U Nu San la yi MP ve fam te. Ole, ole. Sapau le pai zet duh nung zet cu a thinlung a pi tling lo lo. Cun Pu Mang Khan Pau a si khal le ni khal ka dam lo tuk si chu ka nei thawn a ti. Anmah ka vun sim duhmi cu, tuisin BDF ah, Burma Democratic Front ah maw, Pu Sang Hlun kha chairman a si, vice president a si ti. Keimah sang tuah maw. Kha kha anmai duhnak kha cu, dealing kan tuah si le cu, kha cu diplomacy si maw, a detail vun rel ṭul lo. Give and take timi cu um ṭul, a si, a hmin men a si lo ṭul. Mi pumkim dingin nannih pawl kha ti kha sa ngah lo. So, so. Khami kha, kai diplomacy kha cu, yang si, thiam zet ṭul fam te ti. Mai lam in a show pekmi taktak ti ahcun, Vice President pahnih pathum um tla cu, President hrang cun buaithlak tuk cu. Hnai hnok cu. Asinain an duhdan kha cu, amai duhdan lawng ngah nawn lo cu. An phurnak zong cun te cun kha nangin offer tla pek ṭul. President na ṭuan poi maw tiin ka ti hluah lo men. Vun rel sehla mual liam zong si an hmin sau ka duh lo. Nan ṭuan duh maw? An ti, ai nangman siseh an ti tikah cun, okay. Mai lam kha cun President nan ṭuan duh maw? Ka ti vivo men. A hmin in na ti men ti pang hlah. Ka taktak. Ziang ruangah ti cu lawngah lungrual ten, lungkhat pu ten kan feh tlang thei ding ti ka ti. Pathian in kai hruai i cu kha, khami in thei ve ten kha, ziang a cang, MDF ah, CNA kan vun din, liberated area kan vun nei ṭhai zong si na ti an vun thei ve ten, member ah in pom i, member 11 nak kan si. Tlangpar mi pawl hmuahhmuah khan kan diplomacy kha a hlawhtling, kan political a hlawhtling pah. Cutikah ziang a cang, March thla ni 2, 1989 member ah kan lut thei. A thawk takah 88 October sin ka rak zuam nen ah in pom duh lo. Khami a vung si tikah cu in bawm duh tuan tampi. Thuṭhimnak ah KIA hi cun unau in ruat i maw, in rak bawm. Cu lawng si lo kha, kan cak tikah India lala kha in bawmnak cu ka rel hluah lo men ding i maw. Pakhat ah ralrin ṭul cu um zet famte. American in Viet Cong pawl, ziang lo, South Vietnam pawl a bawm lai ah kum 10 hnu lawngah a leak out a thei. India in Bangladesh, East Pakistan a vung do i a vun liberate ding tikah East Pakistan, Bangladesh a suak. Kum 10 hnu le amai lungzin a vung lut lawngah leilung tlunpin thei si. Kei khal ka rel tel lo ding mi thil a um lai thotho ka rin thei thiam. Tio. Curuang diplomacy timi cu mi kipik ka theih ciami lawng ka run rel men si cu. Diplomacy timi cu thiam zet ṭul. A rek ral do thiam an um, ral ṭha an um, diplomacy thiam lo an um. Diplomacy thiam i ral do le ral bawi ṭuan thei lo an um lala ding. Pathian in pekmi kan talent a bang. Mi kan va ton ve ten voikhat tonnak a va impress zet minung kan um. Voikhat tonnak a ton le ka paih lo timi minung kan um lala. Curuangah kha cu kanmah le kan talent zir khan organization piah cun hman awk thiam tuk tu um lo ding tin ka ruat. Lungrualnak vun nih si thei ding cun anmah hnak kan bigger picture hmutu kan si theinak, mupi mit hmu thei kan, kan vision na vun share thei i na convince thei si le cu nan ṭuan tlang. Na convince thei lo si le cu nangmah lo khal in ka um thei, innsangpa, arpi kawng phel theitu, arsa ṭhet cu si maw ka si ve ti kha si men. Convince awk a har zet. Khavek kha cu umhar phen i um hmanh i ruah awk cing si. Tivek online ka vun ṭong pang ruangah ka ṭong hlei fuan um pang khal in rak thei thiam aw la ti. Awle, awle. Si, lungawi zet i himi thawn kan thu malte von peh vingvo sehla ti, kan thu kha malte a peh aw vingvo i trust building timi thawn i tla tu na simmi pawl tla tawkfang cu a peh par awk ding ka zum. I tu kan dinhmun ah cun Chin mi a hleicin Chin thu kha von rel ko sehla ti. Chin thu kha cu tu lawlaw sei kan din cu Chinland Council tang i um le a si, a khatlam i um, Chin unau i um deuh tin khi kan si ve thlang tikah khatlam le khatlam hi zumawnak hi a rak har vingvo ve thlang. Hi lam i thil an tuah si le cu an hrokhrawl ko ding tin hrawng in rak ruat maw? Cule hi lam i thil rak tuah ve mi cu hi an niu ta lo ding ti vek a rak ruat maw? Khati hrawng khi kan si dan khi a rak si vingvo thlang tikah himi karlak ah hi teh iangtin zumawnak kan sak thei pei, trust building. Cumi lo in cu fun awnak timi cu a ol lo ding. Kan zum aw lo in cu iangti hman hmun khat ah tla kan tong aw thei nawn lo ding. Curuangah himi a hleicin himi kan Chin lawlaw se kan dinhmun ah cu pahnih in thazaang pi bik pahnih um tin ruat sehla. Himi kan karlak ah hi teh trust building iangtin kan sak thei pei tin nang iang ka ti dang hmuhtonnak nei zet tu pakhat maw, pa le dinhmun pakhat in maw, khami hnen in na hmuhnak, na ruahnak lo sut sehla. Lungawi. Si, oi, i sut i pakhat ah ti, himi thu hi America in CNO din ti vek lan ti kei din mi si lo cu. CNDF ti vek khal. Thatho zetin nau le an din mi pohpoh cu kei min zianghman dodalnak ka nei lo. Miphun hrangah a ṭha an timi cu, that's okay. Cu Chin Council siseh, ICNCC ti maw kha vek kha, Kawl ṭong dan a ṭhe ṭhe wan ka theihmi si lo tikah comment tuah ka hrangah a rem lo. Maw, a sia ṭha rel, a ṭha tla ruah thei ka thei lo. Asinain a ṭha bik ding ka ruahmi cu Himi pahnih i tel lo. Tlangtlaktu kan ti ding maw? Khi neutral zetin third party a um ahcun a fel thei ko lo ding maw tiin ka ruat. Anmah le anmah cu ziang ka ti ding kha ti, a remlonak tampi um ding. Cu anih in khalam ah, anih in khalam ah ti rel ding story an nei ṭheh ding i, khami lam ah tlangtlaktu CC lam pang kha hoih lem lo, ICNC kha si lo, neutral i ṭha zetin Chin miphun nung seh, awkhat kan suah thei ding ti i duh taktak tu khami kha a um si le cu third party khan a rem thei ding tiin ka ruat. Cucu ka lo sim thei tawk siseh la. Trust building timi a siat vel ceng cun mak zet ko. Lungto pen mi vek a sim rui ro men cu. Ziangtluk ṭha si ṭanai tuahmi kha thupan a cang thluh. Ziang va si kha le third party kan ṭul lo maw tiin ka ruat men famte. Khai third party kha ramdang mi si kher kher kha ṭul lo. Ramdang mi kan ni, kan Chin context maw, kan Chin issue taktak an thei fiang lo. Kanmah Laimi ah thurawn tlak tampi an um sisi, a fim tampi an um sisi. Si lo sawm, anmah pawl kha ti seh la. Khat lam khal ṭan lo, khat lam ṭa kha lungrualnak duhtu khan. Khami kha an pom veve cu ṭul famte ti. Si, lungawi zet, himi na simmi kha tu dinhmun ah, kan Kawlram dinhmun ah hi Karenni hi a cak zetmi an si. Karenni an caknak thu kha malte a sung lam deuh in von zoh ving vaw. Third party an ra cak tuk. Third party pawl an ra cak tuk i third party pawl nih khi annih kha a yat phet yang yang pawl thawn khi an ra cak tuk tikah khami in kha an hriamkai pawl hman third party nih khi control thei dinhmun zekzek rori khi an rak si thlang tikah tuni dinhmun i an hlawhtling zetnak in tla ka hmu. Ti vekin kannih hi lawlaw se ahcun third party hi kan rak cak lo nasa hmang e ti. Lawlaw se dinhmun ah cun. Ziang na vun sim tak ahcun third party timi hi a um ṭulnak um. A um tikah anih lam a ṭan cuang, anih lam a ṭan cuang timi bias maw? Hi um lo tin thei ṭul. Cule a bikin hriamhrei kai pahnih hmuh thiam lo karlak ah kan ngam awk veve hnu cun thu a hak duh zet. A nem zong i nainganzi party ti vek maw, luhmuhzi a tin ti vek maw, karlak thu vek cu maina a si. Hriamhrei kan vun kaih ve hnu hnu cun ti pakhat kan vun ti sual awk in nunnak liam a si le phubak lak duh awknak lungkim lonak a thuk thei tuk tikah third party lo in ti fel a har zet ding. Karenni cu vun ti men sehla cu annih cu an senior tuk sisi. An thei si. Cutikah khami tla kha cu a ṭulmi cu hnamdang hnen kha cawn ding si ko si lo maw? Kan Laimi mifim mithiam khuaruat thei tampi um sisi. Anmah khan third party din lo li sehla. Cucun kan sin kan remcang ko ding tin ka ruat. Si, tam zet lungawi. Hi kan thu von peh vingvo sehla tio. I minung milai ti cu duhtu 100, huatu 100 an ti vekin ti. Duhtu a keimah lala tla siseh, duhtu kan nei. Cun kan media le yang yang ah tla positive zetin in ṭanpitu tla um, cu vekin negative zetin a rak titu tla an um, cu vekin nang tla na si ding ka zum. Cumi ahcun duhtu tampi lakah huatu cu na bo ding cu ka zum lo. Asinain tuni tiangah hin kan lo zoh tikah na hlim thei ringring. Cule lungawi zet le i au ringring hrawng hin na si i, himi negative attack pawl ti, cumi thawn pehpar awk in ziangtin na handle timi thawn pehpar awk in malte lo sut sehla. Himi hi tu kannih politics lam in kan ti khati asinain a ngaingai ah mino tampi ahcun an nunnak tiang rori hman hrang i ṭihnung ummi dinhmun a si. Himi mino tampi negative attack ruangah depression ngah ti vek maw? Khami cyber attack le yang yang ruangah khati vek dinhmun tiang hi a si. A serious zetmi si tulai online, internet san a si vekin ti himi hi a thupi zetmi a si. Cumi nangmah in negative attack thawn pehpar awk in ziangtin na handle dan timi, lungawi ringring thei na si vekin khi khami thawn pehpar awk in hi na hnen in ziangtin zirnak ngah sehla ṭha pei ti hi cumi lo sut sehla si lungawi. Si, i sut i ka lungawi. a caan caan ah keimah hnakin sung le khat hi an rak tuar ṭheu i maw? A vun a sa tuk tlan tik a vun hi rak sa, sai vun vek a rak nei maw si te. Himi soiselnak maw? Attack hi phun hnih in ka ṭhen. Pakhatnak cu keimah bulpak private life maw? Fala nunau a pham tuk ti vek maw? A cu deuh khat i private life timi maw soisel. Asilole ka hnaṭuannak politic ah ka policy pi ti pahnih in ka ṭhen. Keimah bulpak i soiselnak timi hi cu ka ruah tikah an nundan le an umtudan ka vun zoh tikah ziang le khaw le ka nautat thu si loin ka zaang an fak ringring. Zaangfah zong ka zoh i ka thei liam men. Khami thinlung kha mino in nan neih ṭul ding. Bulpak i attack an lo tuah dingmi cu ziang tik lai khalah an lo tluk lo deuh, an lo zoh sangtu deuh in kha vek attack rat tikah zoh liam men a ṭha. Oversensitive a ngah lo. I anmah ringring ka vun lainat, aw, hi vek dinhmun te cu a va puai thlak zik ve, a va retheih thlak ve ti men a ṭha. Thudik ka sim tin, keimah bulpak thu kha, a thudik Puno Thangkap i a si taktak mi thudik ka sim ti excuse a cawngpiak an va ti hmanah khai pawl tla cu ka zaangfah an luar, an nun a retheih thlak tukin ka thei fam. Pakhat. Asinain kan hnaṭuannak le politic lamah dothlennak siseh, ziang siseh maw? Hi a policy pi cu timi thu ahcun khati vek i soiselnak kan ti deuh, fakselnak a rami kei cu ka lungawi cu a ṭha ka ti. Keimah le keimah ka thei awk lomi ka theih phah tiin ka ruat men. Asinain khami kan thungrulh tikah ziang tik lai khalah khati a lo titu kha na policy vek pom thei dingin Mosi dungdan ah voi thum tiang lai na lamṭang ding na tuah ṭul. Ka mit kem aw hi pai ti dan ti men a ngah lo. Mi hrekkhat cu mi i an rak sim sawngmi thei in a taktak thei lo in nangmah lo attack tu tla an um thei. Kha vek cu na hnaṭuan thei. Curuangah khat vek thu ka hmuh khalah inbox in ziangtin ziangtin ka biak ka ti thu le hla kan rel aw timi um thei. Facebook hmanah ti. A hrekkhat cun inbox in mi a ṭhuat ciamco in ti khami si lo. Ka sim duhmi cu nainganzi tama si le dothlennak mino nan i nainganzi lawkah miphun hrang hnaṭuantu tla cun ti. Khati vek attack kha cu a ziang paoh si le donson thiam a ṭha. A hrek constructive zet i attack tu tla an um ve cu. Destructive si ko seh, min hua hai seh, ṭan hlah hai seh timi khal kha ziang va si kha le caan i rung rei tikah, caan a rung rei tikah ziang si, mi na theithiam dingin hnaṭuan na nei ve. Cucu na dinhmun na position kha na sim fiang ṭul. Hitin, hitin si tin nan el aw ding i a ta a dik deuh si le cu a ta kan va pom ko ding. Mao Zedong thusimmi pakhat ka duh zetmi mi pakhat khi rampi dothlennak hlawhtling ding cun revolution ah na va si a lo dotu khi voikhat Kawl dan a si zungzin na tuah na lamṭang ding na va sim ding, na hlawhcham ding. Voi hnihnak va ti aw, voi thumnak tiang va ti aw. Cun na lamṭang tuah thei lai nangmah kha na lak tlak lo ruang a si ti maw? Cuti kan mai lam in va sim fiang ding cu kan hna a si si. Hi pa cun i do deuh aw. Si lo maw? CDM ah lut lo aw. Paisa kan khon a khong duh lo ti vek min ral i tuah dan si lo. Kha kha mi neh dan khal a si lo. A phunphun ruahnak te nei, harsatnak te nei, an hna sung ra lut mi khal kha nangmai ṭhat lonak hlir tla si le cu minung timi cu ziang kan zum ve thei si ti kha ṭhen in ka ṭhen ka ti hna si. Khua le ram thu ahcun hiti vek attack rami khi kei cu ka welcome ringring. Keimah kha cang thei tawkin rem awk ka tum. Ziangah ti le a caan caan ah kanmah le kanmah kan thei awk lo lai ah kiangkap minung in rak thei sawn. A hi a dik zet ṭha zet kan ti lai ah an ni hmuh dan cu dang deh. Example ka vun la ding. Lairawn ah Chin zapi nih Zincimu Committee, Chin Arts, ziang si, Culture and Literature Committee ka din lai ah Mizo unau pawl an ra tel tikah kan Falam pawl lung an duh lo. Asinain ka sim, a thupten ka au ngam lo, ka vision cu ti in hau ko ti. Bigger picture an vun hmuh tikah cun a el an um cuang lo. Si lo sawm. Khami sim fiang ding kan hna si ting ka ruat men. A fiang tuk ko maw, keimah fehpi dan. Bulpak thu i, a si ti ne, kha ti ne, ti vek kha cu, ka lo ti bang khan ka zaang an fak. I soiseltu le i buaipitu khi an rethei tuk ko ka ti ka zaang an fak famte. Si lungawi zet aw, si. Hi personal attack kha cu a tlangpi thu in cu na nek lek kan ti pei maw, sir na tun men deuh a cang ti. Cule ideology lam. Na ṭong lai si nan, Zinpi kan feh ding, kan fehnak ding ka um maw la ti vek. Tuang zet feh thei cu mit kaupi min a ṭul. Kiangkap ah, yang se Winston Churchill sim bang i, uico nih bo maw, zawhte nih keu tum mi te zan lungto na den tum le khui hman na feh thei lo ding so. Na fehnak kaupi na ti ding, khami a hmu thiam lo si le, na zinpi feh mi kha ṭhelh tum hlah. Feh aw, asinain a lo theihpi lo tu minung an um thei. Cutikah voi thum lai kha hmu ve ding in na va sim ding. Nan rel ding i a hmuh dan tla a dik sawn a si ahcun na hmuh dan tan te a hmuh dan kha pom ngam aw. Mihrek cu kan hmuh dan bak, hmuh dan a rami kha kan pom thei lo. Nga nih ma ṭung ah yan tu timi ruangah Burma Communist Party, BCP, a fail nak si cu. Turang kha kha hla tuk kan feh lo ṭul tinak si. Kan hmuh dan a rak dik lo thei ti thinlung thawn maw feh si le cu, criticism timi cu, yang ka ti in tuah that tu ah hman a theih fam te ti. Tahṭhimnak ah nangmah te khami kha na pom, na hmuh lomi mi pakhat khat i hmuhnak kha na pom thei ve maw? Nangmah bulpak a lo sun men sela ti. Mi pakhat khat na ti vek in, hi a dik si lo so ti na hmuh le na pom ngam thei ve pei maw? A pom ngam thei e. Ka pom ngam taktak. Ziang a ti le, aw, a si ngai timi ka nei. A bik in interpersonal relationship ah ka approach kha maw. Hi cu rak dik lo si timi ka nei rori. Cun amah lawngte, one exception, amah thawn to tlang in, asilole online tal in ma thu rel tlang cu ṭul. Convince thei dingah. A lo convince thei si na dinnak kha a dik lo tin ka ruat men. A si. Si, si. Thuṭhimnak ah maw, soft power i thupitnak pom lo an um si si. Kawlram vek ahcun hard power, thazaang hak bak kan duhmi ngah thei ding, federalism ngah thei ding in a um lo ti pom hngettu an um cu. Soft power kha thupi ve timi ahcun neutral line a zawh thlang cu. Soft power lawng a ṭul, hard power, thazaang caan ah meithal ṭul lo ti thei lo cu. Ani a pommi kha na va pom ding, na pommi pom thei ve dingin a pahnih in a thupi ti na fehpi ṭul thlang cu. So. Oh, ka sim tum cu ka mi. Mutual deuh in malte theithiam awk cu a thupi ve ti. Thiam awl ṭul. Cutikah kan um tlang, kan to tlang cun an awm sung thu kha mi an sim tikah na lam a dik deuh si le nangmah kha, nangmah hnak man in na policy promote tu an cang thei. Au tu an cang thei. Rualpi kan kiang um rero hnak hman a caan caan ah in rak do tu hi kan lam ṭang in can tikah khan an rin um zet sawn ko. Rualpi tu a thiam tu fam. Na ti rual rual in kei hi VCTH thawk tin hi keimah bulpak ah kha Vancung Thaihliau tin kha ka ti. Vancung Thaihliau top fan a tam bik kha in dotu pawl kha an si. In dotu ah kha an comment nak ah kha top fan a thiam lo ziang. A kha cu thunuam men in si sela ti. I si, kan thurelnak hi malte a cem lam tla cu malte pan vik vo sela ti. Tikcu tla tawkfang kan hmang thlang i. I tu dinhmun ah cun, yang ka ti ding. Hitin lo zoh ah cun keimah hman hi tar sawn ka bang nan. Asinain Chinmi dinhmun ah cun, kan pa lam bik pawl hi nan si thlang ti. Pa lam deuh pawl hi nan si thlang tikah himi dinhmun ihsin mino hnen i mino pawl hnenah thu sim duhmi maw, mino pawl hnenah thu cah duhmi maw, mino ti takah hi, a kannih pawl tla hi mino in cu kan ruat aw rengreng hi. Asinain kanmah hnak hi rak no deuh tete pawl tla cu tampi an rak um ve lala tikah ti. I a kum 20 kiangkap hrawng pawl tla mino cu an si. Himi mino a hluahhlua in tla cu a si pei cu. Cumi hnen i malte thu cah duh le forhfial duh le sim duhmi te na neimi um si le in simsak awla ti kha lo dil si, request ka duh aw. A thawk pek lam i ka sim bangin ti kan duhdunnak, Chin nunmawi kan sinak, siatni ṭhatni ah maw tlawmlak, zaanglei sawn mi bawm kan duhnak hi thlauthla lo ten, Mirang ram kan thleng maw, Tuluk ram kan thleng maw, Japan kan thleng maw, Kawl lakah kan um maw, an culture khan, kanmah kha an nunphung khan in neh lo in kan mawinak te kha cu Chin nunmawi kan sinak. hrangah a hlei phur thuk zuang lut a si le na ralrin dingmi cu, na theih cia dingmi cu, leitlun i hnaṭuan cio cio ah ralkap hna har bik, ralkap Mah, Pu Than, na internet malte a khimi deuh hmang e. Na internet malte, line malte a ṭhat lo deuh hmang. Malte line a ṭhat in voikhat te in sim sal awla. Suak ko bang te line tla deuh bang. Line tlak si dang a. Line ṭha in a lut thei sal si le voikhat in sim sal sehla. Himi line ṭha lo sungah, line ṭha lo sungah, aw malte Pu Than, na line mutu te malte tlak hmang e ti. Line a ṭha lo sung te ah kha, yang ka ti ding, a hlu kan khong mi thu te tla kha voikhat te von sim sal sehla ti. Himi a hlu kan khong mi kha, Ok. Ṭha, ṭha. Tulai Cakhai le Yang hrangah a cang thei tawk in kannih kha ngaiten cu fan hawlnak page pawl kan si lo. Fan hawlnak cu kan si lo. Asinain tulai dinhmun te thawn yang tawn, khawm i a hlu khon vek fam te ti. A veng khawm te hmanh a hlu an khon tikah cu yang. A cu vekin kha a hlu te kha kan rak khong ve ti kha. Cule a hlu khon i kan ngah sun te cu himi tulai dinhmun i Cakhai pawl hrangah a cang thei tawk in, management kan rak tuah leh ding, kan rak zemdar leh ding timi kha lo sim ka duh. I tu ṭum i a hlu kan khon mi kha khami hrang a si timi kha. I cun, mutu kha Pu Than kha line malte ṭha lo deuh i kha, mutu ka sim mi ka suh mi kha van sut sal sehla ti, mino hnen i thu na cah duh mi. Tuan i ka ti zo vekin, layer tamtak maw, a hlua tamtak ihsin hi Chin mi hi cu na rak tep ti. Chin miphun thawn, Chin miphun thawn pehpar awk in cu kan alnak, kan thlumnak, kan thurnak, kan khatnak maw, cumi thawn a phunphun i rak teptu pakhat, kan pa pakhat dinhmun in Chin mino pawl hnenah ziangmi ruahnak na pek duh timi te kha si, lungawi. Si. Mino hnenah Chin nun mawi kan duh nunnak te maw, kan honest le kan faithfulnak te hi kengkawh vivo hram sehla. A hleice in, an sim ṭheumi cu civilization pahnih a ton awk tikah a advance deuh civilization khan advance lo deuh kha a dolh ṭheu ti si. Cutikah kannih Chin civilization khan Western civilization in i kan va lut tikah anmah khan in rak neih thei. Kan ṭong le kan ca lai le, kan nunphung hnakin a mirang va uar duhnak a phunphun khavek kha um thei. Khavek kha, kan miphun identity hlohter thoktu ah kan cang thei i, khati kan identity kan va hlohter taktak a si le, kan va uar cemmi miphun lala khan in nautattu le kan thinnatertu an cang thei ti kha hngilh lo a ṭha. Ziangahtile leilung tlun kipah kan darh awk tikah ti. Khami Chin nun mawi kan sinak, sian ni ṭhan ni ah, Lai dan, Kawl dan le a Mirang dan hman thlun loin kan pan aw, kan riahsiatnak kan ṭawi aw maw, thlan kan laihpi aw, khati vek te, Chin nun mawi te kha, zaanghlei cawi te kha hngilh lo sehla. A pahnihnak cun criticism ti ruang i stress tiang ngah ummi ahcun, lo soiselnak maw, khami kha nasa tukin khi na huat ciamco si le an luar deuh deuh ding, an thangkam i sung na lut tinak si. Curuangah hua ciamco hlah, react, over react tuah hrimhrim lo aw. Hnihsan men aw, an lo soisel paih lo ding, rei a daih thei lo. Khami te kha ka lo ca duh. Cuti ti ruang an lo soiselnak thupi ru lo. Aw, in soiselmi, in puan aumi lo sin keimah lamah te, a dik taktak maw? Ziang ni correction ka tuah ding cu nangmah te, this is your life. So, so. Khami kha na tuah cu ṭul thotho fam te ti. Cuihsin Chin timi hi, kan future, next generation tuah ṭhatu ding tu mino nan si cu. Mino kan si ti kha kan thei awk ṭul. Cutikah Kanmai decision rorelmi, pawhcatmi kan thuruat dan i zirin nan fate kan tesin falang tiang hi ke le vorah kan kar thei. Curuangah nan thupi tuk, kan thupi tuk ti kan ruat ṭul. Thupi lo ah ruat awk lo ding. Chinland needs all youths. An zaten tuah ti. Anih bul kha cathiam a si ruangah Chin ram in a duh tina um lo. In mamawh dan a bang thluh. Mi ate kha sel Chin ram in mamawh thluh. Kan poimawhnak kha thei thluh ṭul. Tuisin lungrual thu ah kan beidong zik ṭheu, kan lungrual lo tuk aw Laimi cu ai ka paih lo kan ti no. Army tan vekin miphun pakhat lungrual thei lo. Israel tla khi va zoh aw. An lungrual thei dah lo ding. Khakha a nomnak sawn si. Armul meitan vek kan lungrual thei lo hmanah kan bangawknak zawnte um thotho, khami kan bangawknak zawnte kha la thiam in kan bangawk lonak kha hngilh in dungah tun thiam tengteng ṭul. Cu lawngah khan ka Chin miphun ziang si kan damter thei ding. A nehnak ah cun Chin miphun damtertu si aw, Chin ca lai nungtertu si aw, Chin aanka nungtertu si aw, Chin nunmawi kan sinak langtertu si ding in zuam aw. Cusin a netabik ka ti nain ka ser mi pakhat tu lei dinhmun ruangah ralkap dothlengnak ah hriamhrei kai kan si le mino pawl. Kei tla mino ka si lai ka rak kai ve. Hurthutnak le kiangkap i thuhla cangvaih ruangin minung cu i zongzong tel a olte. Khavek pang si le nan thei ngah. Hnaṭuan ciauciau ah ralkap hna har bik ziang ti le thih le nun nak thawi, meisa thawi le ko rero vek an si. Ralkap pohpoh thih le nun thawinak thawi le ko rero vek a si tik a hleice in dothlengnak ralkap rungrin a nuam dingah ruat hlah aw. Thaisun ah, tipsun ah, second peng ah thi thei kan si ti thei in Mongolia yang si lal Genghis aw kam ten kan nan pi ṭhan ka ruat. Na ṭih le tuah hlah, na tuah le ṭih hlah, na tuah hnu hnu ṭih hlah, na ṭih le tuah in tuah hlah. Cu lawngah kan Chin miphun damter ding. Cu si kan hmuh dan thawn bang lo huat hi tan ta tengteng. Hmuh dan phunphun a par theinak kha democracy kan timi si. Hmuh dan phunphun kan ngaisak awk paih lo i ral i kan ret awk cingcing a si le democracy hrang i nunnak thami hnaṭuan tak kan si lo. Curuangah hmuh dan phunphun a par ding, a ṭha bik kan la ding tin feh men ding. Thindam kan feh thiam dan kan zir a ṭul. A netabik ah hriamhrei kai dothlengnak tu hrimhrim tla cun na taksa hrek a thi cia tin ruat aw mai aw, a ṭha bik. Ka nu hi pitar te 70 luan si. Palik tla nan rak kai. Ka u si le cu pastor rori an rak kai. A kut pahnih in thidok nunga nih nan rak thlir. Ka nauta bik te nupa an kai. Kan sungkua mitthli tla thawn kan. Ka pa khal Second Brigade ke ai ka feh lai in rak thi. Ka nu khal ka hmuh lo na zangdom. Ka vun lo ca dubi tuarnak hi ana duh zet ram hnuai kan um tik. Kan duhdawt do do mi kan lai nan kan rualpi hi kan vun dom an thi tla cu kan aa thlu zik thei. Cutikah kan thei dingmi cu dothlengnak hriamhrei kai na si ve ten ralkap na si maw si lo na theih dingmi cu na taksa hrek a thi cia tin na ruat lawngah hnangam ten feh thei ding. Ka nu hnen ka cah ta mi cu Aizawl ah rai sak tin vengah ka nu ruat har tuk hlah aw. Na fapa Thante cu a taksa hrek a thi cia tin ruat men aw ka ti. Cutikah ka nu ka thlanmual a liam tikah thindam te liam phah theinak si tin ka ruat. Taksa hrek thi cia ah kan ruat awk thei lawngah hriamhrei kai hnaṭuan hi, ralkap hnaṭuan hi tuar a nuam ding. Ti zo vekin na ṭih le tuah hlah, suak mai aw. Na tuah hnu hnu cu ṭih fawn. Cucu ka lo sim thei tawk si. Lungawi zet, lungawi zet. Mino pawl hrangah tla tampi hmual nei zet in ka ruat i ti. Himi i Pu Than hnen ihsin in forhmi ihsin mino pawl in tla tampi zir ding le thlun dingmi le tuah dingmi kan nei in ka ruat. Hi kan ṭongnak kan net sehla, hi kan pawlawnak netnak ah tulai kan Chin hi matu tla malte cun a sim vekin Kan hnok celcel le kan thil a phunphun lak ihsin hi Chin timi parah ruahsannak na nei ko maw? Kan dam leh ko ding ti na ruahsan ko maw? Ni nikhat ni ah kan ṭha leh ko pei maw? A lawlaw se i kan dinhmun pawl tla cu thukhat a si ding i ti. Cumi sin, hmailam, atu hnu kum 100 tla cu, a nangmah sim lo in keimah tla ka dam nawn lo ding i ti. A cumi lam hrangah teh kan ṭha leh ko pei maw tin, iang tin na ruat? Himi hi kan thok i a netnak i thu kan lo sutmi a si. Si. Kei cu ka hmuh dan ah khin kei optimistic ka si tuk maw cu ka thei lo. Kan cah lonak le kan rem awk lonak ti vek tam tuk ka ruat pai lo. Kan ṭha thei, ziangahtile miphun duhdaw kan si. Miphun hrang nunnak thapi ṭuan a bik in hriamhrei kai mino tampi an um tikah kan ṭha thei tuk. Ziangtin pi dan kan thiam maw thiam lo timi par a bik in hotu luban in mupi mit thawn Chin ram in nang keimah i duh, i ṭul vekin kannih party a duh, a mamawh vekin nannih khal a mamawh ve timi thinlung kan neih ṭheh cun kan dam tengteng ding tin ka ruat. Kan dam tuk ding. Tu hi cu ziang si, testing period men ah ka ruat. Kan thinlung taktak ziang ti vekin crisis kan handle maw, ziang ti vekin buainak kan handle timi hi, khuanu in in test tel rero si mang maw ka ti men. So, som, hmuh dan dang kan mi kan rem aw thei lo, kan kap aw, kan that aw, kan to aw, cuai kha. At the end of the day, remdaihnak duh lo zohman kan um lo minung hi. A ṭha zawng i hmuh awk dan kan thiam a ṭul. A dinhmun i zir in ziang vek aw si khi ziang kan ti ding. Mutual respect sin tiang a va thlen lo hmanah deep understanding cu kan neih tengteng a ṭul. Curuang kei cu ka optimist, kan ṭha lutuk ding. Kan hriamhrei khal hi a sinak ding zawn ah kan hman thiam a ṭul. Mah le mah thisen suahnak kan hman lo phot kha cun kan ṭha si mai. A force to be reckoned with kan si zo cu. Zoh menmen a si lo, kan ral ṭha fawn. Ziang le khaw le maw, himi hi a ṭha zawng i kan hman thiam ahcun kan dam lutuk ding. Cia kala pakhat timi cu, a thing kala pain ṭha timi cu, hiti vek cu um dan si si. Kan ṭha leh tengteng ding tin ka ruat. Asinain kan ṭha leh ding tin, ziang si, keimah thawi bang lo ka kin fehpi lo in ti. Thawi bang lo khal Chin ram in a mamawh ve, a ṭul ve ti ten. Aw, Pu Than kha malte a line tlak bang a ti. Si, ti vekin tuan i na timi pathum kha, khami cu a thupi zet ding ka ruat, kan ṭhat theinak ding a ti. Tuan i na timi pathum, might is right ti vek a si lo le, diknak timi cu meithal kah sung lawk in a suak ti vek maw, kha vek pawl a si lo ding kha cu thupi zet ding ti. Tuan ah kha a chiat pathum na rak sim zo. Sisehla, thusut ding hi cu khazah kha a si ti. Ti vekin Pu Than hi ramsung um a si vekin, ramsung dinhmun le yang yang ti vek hi duh vekin kan sut ngam lo le, kan tulai dinhmun ti vek tla duh vekin kan sut le kan rel ngam lo, amah tla ramsung um dinhmun si khami cu kan theithiam awk ṭheh a ṭulmi a si. Cumi karlak ah kan miphun hrang i basic principle a simi, tulai fang i thil hot issues pawl ciamco hna kan ti, basic principle maw, basic philosophy kan neih ṭulmi lam sawn kha kan rel sawnmi a si. Cumi parah caan pek in tuvekin, kan pawlkom aw theinak parah tam zet kan lungawi ti kha Falam Media Network hmin in, lungawi thu kan lo sim. Cule tu hnu lamah tla Pathian in tla damcahnak lo pek vingvo in, tu hnu lamah tla kum tampi tiang in dampi in in khur awmtu si vingvo hram aw ti tla kha Falam Media Network hmin in saduhthahnak kan lo hlan ti kha lo sim ka duh. Tuṭum i Falam Media Network i a voi hnihnak mi kan pawlkomnak cu kan netter ding i ti. A cem netnak te ah kha a hlu kha von khon sal sehla ti. Charlie Chaplin vekin maw, a hlu khon cingcing i kha vekin kha a cem netnak te kha a hlu kha kan von khon sal ding i kan a hlu khonnak i nambat pawl le iang pawl ah kha cu a hlu khontu pawl in kha in rak khon sak uhla ti kha kan lo dil ve fawn i, Pu Than parah tamzet kan lungawi ti kha, lungawi thu kan lo sim. I hmailam ah tla caan ṭha Pathian in in pek vingvo seh le pawlkomnak tete tla um vingvo thei hram seh ti tla saduh kan thah. I fale nau pawl hnen maw, himi na hrangah cun fale nau maw, nau le maw, tu, fale maw, a hrekkhat cu tu le maw, ti vek tla cu a si ding i ti. Cumi pawl hnen tla ruahnak le thu ṭha ṭha in hlawm vingvo thei hramtu si hram aw ti hi saduhthahnak kan lo hlan ti kha Falam Media Network hmin in lungawi thu kan lo sim. Lungawi, kei tlak lungawi. Awle kha sile kan bye bye aw, ṭhek hai pai cu tio. Okay, kha sile lungawi Pu Than. Hai.